Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei Bon tardi, bon tardi tur ku ta sigui nos, tur ku ta skucha nos, tur ku ta sigui nos via un di e kanalnan di e prestigioso emisora Bos di Boneiru. Mi nòmber ta Sidney Marten i mi ta aki ku e programa di djaluna Nos Bèrdat te na e momentu ku señor James Finies bolbe bèk riba e isla. Anto e ora ei nos lo kontinuá ku e programa i kisas otro programanan tambe, pero en todo kaso e programa di djaluna nos lo kontinuá kuné nos dos den duo manera e tabata ta e otro momentunan riba djaluna. Danki di ta sigui nos, danki di ta skucha nos, unda ku bo ke ta riba e isla òf bo ta pafó di e isla, bo ta na un dje hermana islanan òf kisas bo ta asta te na Hulanda ta skucha nos, danki pa esei. Si bo ta riba e isla, bo ta den outo, bo a kabi sali trabou, bo ta den fila òf bo ta na kas kaba, bo ta pariba e kas òf pabou di kas, kisas bo ta na playa sintá ta relahá, mira solo baha. Of bo ta den kurá of asta den kas, den kamber, pero bo tin bo medio pa bo por sigui nos, danki pa esei. Awe nos tin un un programa nobo, ainda nos ta den luna di februari, ku ta e luna ku nos lo nos tin un di nos héroenan di derechonan humano, nos ta yam'é asina, sigur sigur pa su kontenido di su kantikanan, pero tambe pa lokenan ku e mes a hasi na e momento ku e tabata na bida, tantu pa su isla natal mes, pero tambe pa e hende, e hende simpel den nos área. Mi ta papia aki di Bob Marley. Bob Marley, manera nos konos'é, su nòmber ta Nesta Robert Bob Marley. El a nase na Nine Miles, Sint Ann, na Jamaica. E ta yu di Norval Marley i Cedella Booker. Su tata Norval tabata di desendensia ingles, un ofisial di marina. Tabatin kasi 60 aña i su mama tabata un hamaikino koló skur di diesnuebe aña di edat. Remarkabel tabata ku su tata a mir'é, esta su tata a mira Bob Marley mes solamente un bia den persona. Debí ku Bob Marley tabata un mulato, esta un meskla di blanku i pretu, bisiñanan tabata tent'é white. Boy, White Boy. Esaki, esta loke ku nan tabata tent'é, a yud'é desaroyá su filosofia. Anto su filosofia ta bisa asina ki, Mi no ta na e banda di e hòmber blanku òf na banda di e hòmber pretu. Mi ta na banda di Dios. Tin algun dato remarkabel di Bob Marley. Tempu ku Bob Marley tabata hóben, promé ku el a kuminsá kanta, e tabata pronostiká futuro di hende dor di lesa nan palma di man. Bob Marley tabatin kuater yu ku Rita Marley i ocho yu pafó di matrimonio. Tabatin yunan adoptá tambe. Bob Marley mes tabata skirbi teksto di su kantikanan. Anto hopi di su kantikanan tin tekstonan di Beibel aden. Bob Marley tabata un futbolista pashoná. Na 1978 Bob Marley a risibí e Medaya di Pas di Nashonnan Uní. Na 1994, despues di su morto, Bob Marley a bai den Hall of Fame di Rock and Roll. Bob Marley ta unu di e famosonan ku a generá mas tantu plaka despues di su morto. Un sitado interesante di Bob Marley pa awe, un sitado interesante ta bisa asina aki, E problema ta ku nan ta odia hende ora e hende ta real. Anto nan ta stima hende ora e hende ta falsu. Mi ta ripitié, E problema ta ku nan ta odia hende ora e hende ta real. Anto nan ta stima hende ora e hende ta falsu. Un di e sitadonan, un di e un di e diferente sitadonan ku Bob Marley tin. Mi a bisa wor ei ku mi ta sigui ku e programa te na e momento ku James Finies bolbe bek Boneiru. Mi a komprondé ku e tin un un material ku el a manda pa señor direktor por transmití. Ta kere awor aki ta un bon momento pa nos skuch'é. Oyentenan bon tardi, bon bini den un programa mas di Nos Berdad. Awe tardi djaluna tardi aki no ta bin ku un programa grabashon spesial for di den eksterior kaminda nos ta riba un gira riba e proyekto di SOS Bonaire Lives Matter. Pone Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, kaminda ku nos a hasi avansenan hopi importante pa Boneiru, kaminda nos a logra na trese e situashon di Boneiru na komunidat, un parti di komunidat internashonal i kaminda nos ta logrando sosten. Hopi, hopi bon notisia, hopi bon reakshon, hopi bon perspektiva nos tin pa nos futuro, pero tambe pa e kaminda nos ta kanando pa bai riba lista. Detayesnan los bin mas den kurso di añanan, pero na e momento aki esei ta e bon notisia pa e speransa ta mas alto ku nunka, e lus a bira mas kla ku nunka, e lus di speransa. I di akinan nos ta deseá Sidney, awe tardi tur éxito ku e programa i nos lo sigui bin ku mas informe òf sigui bin ku parti di e programanan kaminda lo sigui informá kon ta bayendo ku e lokual nos ta trahando duru duru riba dje akinan pasobra teniendo kuenta ku na e momento ki tur hende a kuminsá prepará pa elekshon solamente mi ke rekordá politikonan den sistema ku nos ta aki gobièrnu no por hasi nèt nèt nada ta p'esei nos ta sigui Alerta, sigui spierta i sigui splika ku un kaminda tin pa nos para fuerte, mira kuantu kos ta pasando na manera ultimo dianan aki, para fuerte pa nos para kambia e kos aki, ta un manera tin i kaminda nos tur mester wak e direkshon i koperá ku otro pa traha yega na internashonalmente Hulanda wòrdu pone responsabel i duna nos un kaminda bèk, kaminda nos mester ta riba lista di Nashonnan Uní pa nos trankilamente sigui. Nos emansipashon i kaminda trankilamente pueblo Boneiano por logra su derechonan bèk. Danki i te otro bia. Bon, nos por a skucha di James Finis mes un material ku el a manda pa nos i parti di loke ku el a trese dilanti el a mishi ku un tópiko ku mi promé pensamentu ta tambe ta trata. E promé pensamentu pa awe tardi ta karga e título Elekshon ta den kurpa. Elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira kapdónan di rama paruntin den nos barionan, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira un loader òf katapila ta pusha un bola di tera djaki buta aya, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi sinti ku hendenan ta kouteloso ku e kolónan ku nan ta bisti, Mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira hendenan simpel di bario ku normal bo no sa mira ni tende di dje, di repente riba un podio importante, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira Sinterklaas ku su ayudantenan ta kana parti regalo na hende grandi, anto pa kolmo nos no ta den desèmber, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira un disípulo sintá diskretamente kasual na un sitio públiko, Huntu ku su lider, huntu ku su maestro, mi sa ku e lekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira un spatmentu di plaka, komo si fuera ta plaka hañá abou, miéntras ku otro ora ta keha ku situashon ta malu, mi sa ku e lekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira diripiente hopi moveshon riba kaya, outonan di hür ta kore pariba pabou, anto no tin no ta fin di luna o dia di Rincon, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira politikonan i lidernan di partido ta kore outo bentana habrí, Basha pitu i saludá ken ku ta i ta pone atenshon fòrsá na reklamonan den komunidat, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Anto si nos mira rònt, nos tambe ta konkluí di bèrdat elekshon ta den kurpa, apesar ku ta te aki un aña. Pero campaña ta den full swing. Mi ta pasa pa e siguiente pensamentu. E siguiente pensamentu ta mishi cu e citado Ku mi a trese dilanti awor ei e sitado di Bob Marley. E sitado a bisa, E problema ta ku nan ta odia hende ora e hende ta real. Anto nan ta stima hende ora e hende ta falsu. Ora bo skuch'é, Ora bo para ketu na dje, bo ta realisá ku e ta parse komo si fuera nos ta bibando den un mundu kabes abou. Nos ta bibando nos presente, nos ta bibando aktualmente den un mundu, den un komunidat ku ta parse di ta kabes abou. E siguiente pensamentu ta karga tambe e título Kabes Abou. E suptítulo di e pensamentu aki ta Un komunidat den transishon. Un komunidat den transishon. Kon nos a hasi yega asina leu? Nos ta biba awe den un komunidat kabes abou, tur dividí, kaminda odio i vengansa ta goberná, robes ta drechi, ariba ta abou i malu ta bon. Kaminda hustu ta paga pa pekador, miéntras pekador mes ta sigui peka i ta usa hóbennan dinámiko, ambisioso pa mantené bieunan haragan goloso ketu bai na poder. Kaminda esnan ku ta goberná di bèrdat, nan mes no tin partido ni nunka ta bai elekshon, pero nan ta sòru sí di gana tur elekshon. Anto despues e úniko ku nos ta mira ta e polítiko orguyoso mucha mandá den su ròl di marioneta. Den nos komunidat awe, Soña no ta kosta nada i papel tin trastu manera paña kibrá. Pa e motibu ei mes, awendia tin hopi ku ta biba nan soño riba papel. Kon nos por a yega asina leu? Awe bo tin ku kore hopi duru pa bo keda pará mesun kaminda. Pero mas i mas hendenan kabisbou ta siña broma ku e tiki adelanto material rondó di nan. Sí, kos ta bayendo hopi bon, nos ta riba e bon kaminda! Nan ta tribi bisa. Kabes abou. Si nos para ketu un ratu na e pensamentu aki, kabes abou, e ta papia riba su mes palabra kla. Nos ta biba awe den un komunidat kabes abou. Tur dividí, kaminda odio i vengansa ta goberná. Robes ta drechi, ariba ta abou i malu ta bon. Anto den un situashon asina, hustu lo paga pa pekador. Anto e pekador mes E ora ei e tin espasio pa sigui peka. Anto e ta usa hóbennan dinámiko, ambisioso pa mantené e i otronan manera e, esta, esnan ku mi ta referí na dje komo bieunan haragan goloso, ketu bai na poder. Kaminda esnan ku ta goberná di bèrdat, nan mes no tin partido ni nunka ta bai elekshon. Pero un kos si, nan ta gana tur elekshon. Nan ta gana tur elekshon. Anto despues e úniko kos ku bo ta mira bisto den komunidat ta e polítiko orguyoso ku ta sali dilanti manera un mucha mandá den su ròl di marioneta. Anto esei ta pasobra nunka nos ta alkansá mira e kabuyanan ku ta dirigí e pòpchi, e kabuyanan ku ta dirigí e marioneta. Ta si bo sigui e moveshonnan bon, bo por sinti ku, hey, e moveshonnan aki no ta e moveshon di e persona ku mi tabata konosé ántes. Den nos komunidat awe, soña no ta kosta nada. Nos tur por soña. I papel tin hopi trastu. E pensamentu ta bisa papel tin trastu manera paña kibrá. Nos hende grandinan, prinsipalmente hende muhé di edatnan avansá, sigur na Kòrsou ta komprondé e ekspreshon ei. E ta nifiká ku e papel bo por hasi kiko ku ta kuné, e papel ta permití bo hasi kiko ku bo ke kuné. Bo por skirbi bo soño di mas straño riba e papel, anto e ta keda riba e papel. Pasobra e papel tin trastu, e ta permití bo hasi esei kuné. Anto pa e motibu ei mes, awendia tin hopi di nos ku ta biba nan soño riba papel. Awe bo tin ku kore hopi duru pa bo keda pará mesun kaminda. Bo por wak-e ku e persona ku awe tin ku traha dos, tres trabou pa e haña un entrada ku e por sobrebibí riba e isla. Pero aparte djesei, bo ta topa bo ku mas i mas hende ku ta siña broma ku un tiki adelanto material ku tin. Anto ta skonde tristesa den e adelanto material ku nos tin. Ora ku bo ta den un outo di luho, bo por yora mas duru posibel, manteniendo bo bentananan será, anto niun hende no sa. Bo ta mustra sí ku bo ta parti di e adelanto. Ante e momentunan ei, den bista di hende nos ta bisa sí, kos ta bayendo hopi bon, pero nos kurason ta papia diferente. Kabes abou, un komunidat den transishon. Mi ta pasa pa e siguiente, esaki ta un artíkulo, e no ta un pensamentu, e ta un artíkulo, e ta un artíkulo ku mi a topa kuné riba e website di Bill Clinton su biblioteka. Riba e website di Bill Clinton su biblioteka mi a topa ku e artíkulo aki, e informashon aki. E ta karga e título Dies señal ku un kultura ta yegando su final. Bo por bisa tambe dies señal ku un komunidat, manera nos tabata konosé, ta yegando su final. E suptítulo di e artíkulo aki ta Kaida di un komunidat. Sivilisashonnan grandi di ántes a stòp di eksistí, a disparsé, ora hendenan ku a mira e señalnan aki a keda sin aktua. Nan ta dies señal. Unu, No adorá ni rekonosé Dios. Awendia a bira impopular pa bo ta propagandá balornan tradishonal kristian manera por ehèmpel e Dies Mandamentunan. Ta na moda awendia, ta sexy awendia pa pone nos fe i konfiansa den nos mes òf den otro kreashonnan di. Kreador. E di dos, kaida di balor di famia. Awendia a bira asina normal pa muchanan lanta den famia kibrá, ku asta e término ei, esta famia kibrá, a disparsé for di den nos kultura. E di tres, e vishon abou ku komunidat tin riba bida. Para ketu na dje. Aborto a bira derecho. Legalisashon di eutanasia, esta suisidio ku ayudo. Eksperimentonan sientífiko ku hende. Ku otro palabra, hende a bira animal pa hasi prueba kuné. Esta hende a bira proefkonijn. Literalmente tradusí na papiamentu, konènchi ku ta hasi prueba kuné. Na e momentu ku nos hendenan ta bai asina fásil, anto ku bai mi kier men fayesé, asina nos idioma materno papiamentu tambe ta kore peliger. E di kuater, predominio di entretenimentu òf dibertishon inmoral i perverso. Den su último dianan, Roma a kombertí su mes den un sosiedat ku un apetit insasiabel ku ta imposibel pa satisfasé, pa libertinahe i inmoralidat. Entretenimentu perverso a influensiá bokabulario i komportashon di hende. E sosiedat romano a kuminsá aseptá esakinan komo normal. E pueblo a apartá su mes for di Kreador i su mandamentunan i Roma a kai. Awe nos kultura a kuminsá adoptá e mesun tipo di entretenimentu. Ora mi bisa awe, mi no ta referí literalmente na awor aki, pasobra ya ta un tempu kaba ku nos ta den e direkshon aki. Apnormal a bira normal. Kòrda riba e pensamentu djawor ei, kabes abou. Bon ta malu, malu ta bon. Number sinku, Oumento di krímennan violento entre hóbennan. Desaparishon di e famia tradishonal i ousensia di religion a kombiná i a krea un kultura di muchanan ku retraso moral. Pues en bes di retraso mental, a krea un kultura di muchanan ku retraso moral. Ante esei ta bini prinsipalmente debí na desaparishon di e famia tradishonal i ousensia di religion. E number seis, klase media, klase media ku ta redusiendo, klase media ku ta kabando. E klase media tradishonal ku nos konosé a disparsé. Parsialmente el a bai pertenesé na e klase riku, pero esei ta un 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 kantidat hopi chikitu, kreando asina un polarisashon, un hiato, un buraku grandi entre e klase trahadó i esnan riku. Tradishonalmente nos konosé tres klase, e klase riku, e klase number un, e élitenan, e klase medio òf klase media i e sunan ku ta sigui e klase media, ku ta un grupo sumamente grandi di e komunidat. Den nos situashon ta un grupo ku ta bou di e nivel di pobresa. Klase media ku ta redusiendo kabando. E di shete, un gobièrnu bankrut, pober ku ta pidi limosna, bashí, fayit, sin sèn. Por ta tin sèn poné un banda, pero e sèn tin un etikèt riba dje. Por ta tin un sèn ku a bini di regalo, pero e sèn E gobièrnu, e gobernante no sa kiko e mester hasi kon pa e kuminsá pa e bai us'é. Ku konsekuensia, e regalo ei di un manera òf otro ta disparsé òf e tin ku bai bèk, apesar ku ta regalo e ta. Un gobièrnu bankrut Pober ku ta pidi limosna, bashí, fayit, sin sèn. Historia ta atvertí nos ku un gobièrnu bankrut, un gobièrnu bashí no por dominá un pueblo desilushoná. Ta den situashonnan asina ki e Revolushon Franses a tuma lugá. Dispensa. E number ocho, un gobièrnu ku ta biba di e dekadensia moral di komunidat. Un gobièrnu ku ta biba di e dekadensia moral di komunidat. Si e gobièrnu òf e gobernante mes ta inmoral i korupto, ki ehèmpel e por duna e pueblo? Ta mas i mas e lo desilushoná e pueblo. Di nuebe. Ora e klase dominante pèrdè boluntat. Ora e klase dominante pèrdè boluntat. Ora ku esnan elegí no ta lucha pa drenta gobièrnu pa hasi bon pa e pais, sino pa nan mes benefisio personal òf di gremio. Danki. Ora ku esnan elegí no ta lucha pa drenta gobièrnu pa hasi bon pa e pais, sino pa nan mes benefisio personal òf benefisio di gremio. E di dies, falta òf inabilidat di e habitantenan, miembronan dje komunidat, pa mira loke ta pasando. Bo por puntra bo mes bèrdat, tantu kos asina bisto, kon bin ta parse manera hende no ta mira esei? Tin bia ora bo ta den un situashon, ora bo ta banda di un situashon, bo no ta alkansá pa mir'é pa motibu ku bo ta asina serka den dje, Bo no ta mir'é. Ta ora bo logra tuma un tiki distansha, anto e ora ei bo ta mir'é. Den kasi tur kaso, siudadanonan di sivilisashonnan di ántes ku a stòp di eksistí, a haña tur e señalnan aki. Mi ta referí na e dies señalnan ku mi a trese dilanti awor, pero nan no a aktua. Tur e señalnan di desaparishon di nos kultura ta huntu ku nos awe den nos presente. Enemistat pa ku religion. Kiebro di famia. Vishon abou riba bida. Apetit inmoral. Violensia i krímen. Huntu ku klase media ku ta kabando, kombiná ku un gobièrnu na rand di bankrut i ku su gobernantenan ku ta biba di e dekadensia moral di komunidat. Dies señal ku un kultura ta yegando su final. Mi ta pasa pa un siguiente artíkulo. Mi ta kere ku e artíkulo aki lo papia bastante kla i pa su mes. E artíkulo aki ta unu nobo. Es un artíkulo ku a kaba di sali for di fòrnu. E ta karga e título, su título ta un pregunta, Nos ta biba di bèrdat den un demokrasia? Nos ta biba di bèrdat den un demokrasia? Na kaminda pa elekshon, nos sa tende na vários okashon, Bai vota! Ta bo derecho demokratiko. E echo ku nos por vota pa nos gobernantenan ta nifiká ku nos ta den un demokrasia. Pero, ora di bèrdat Bo bai analisá esaki? Ora bo bai profundisá den e materia, bo ta realisá ku ta trata aki di solamente aparensia, un farsa. Asta nos wesnan no ta independiente òf imparsial. Nos no ta biba den un demokrasia ku ta funshoná manera tabata e intenshon. Tur kos ta reglá di antemano. Kiko ta demokrasia? Demokrasia, segun Wikipedia, ta bini di e palabranan griego demos, ku kier men pueblo, i kratein, ku ta nifiká goberná. Pues literalmente, gobernashon di pueblo, ami ta pone aserka i pa pueblo. Loke ta nifiká ku siudadanonan tin realmente influensia riba maneho di nan gobièrnu. Nos por hasi nos mes e siguiente pregunta, Kuantu influensia nos, esta nos komo e pueblo di e isla di Boneiru, tin riba maneho di e gobièrnu ku nos a eligí? Hasi bo mes e pregunta ei, Kuantu influensia bo tin riba maneho di e gobièrnu ku bo a eligí? Nada, tiki, mas o ménos òf hopi? Kuantu influensia e pueblo votadó tin den e eskoho di e partidonan ku a gana elekshon? Kier men ku tin un parti grandi di e pueblo nan tras. Den e formashon di gobièrnu, ken ta bai traha ku ken, ken no ta bai traha ku ken? Kuantu influensia abo komo votadó tabatin den formashon di e gobièrnu aktual di Boneiru? Kuantu influensia e pueblo votadó? Esta esnan ku a vota pa e dos partidonan ku aktualmente ta den bestuurskantoor ta goberná, tabatin riba e akuerdo di gobernashon, mi ta papiando di e akuerdo di gobernashon entre e dos partidonan, no esun di Knops, ku despues a bini riba mesa. Kuantu òf ki influensia e pueblo votadó tabatin riba e Bestuursakkoord Bonaire 2018 te 2022? Esun ku Sekretario di Estado Knops a presentá i laga tur partido representá den Konseho Insular firma? Por sierto, ta ku ocho voto na fabor i un representante ku a abstené su mes di vota, koalishon i oposishon, apesar ku bo no mester papia asina den Konseho Insular, a aprobá e dokumento gordo di 30 página kompliká aki. Tin ku ta bisa ku desde e momento aki Boneiru ta bou di un intervenshon leve, miéntras e pueblo votadó mes no sa di nada. Kuantu òf ki influensia e pueblo votadó tin realmente den e proseso di formashon di gobièrnu, den e proseso pa formulá akuerdo di gobernashon i goberná durante e kuater añanan despues di elekshon? E votadó ta yena un hòki òf sírkulo ku kolor kòrá dilanti di nòmber di un persona ku a pone su mes pa eligié. E persona akí ta riba lista di un partido. Hopi biaha e votadó no ta ni interesá su mes ta kua programa di partido e persona aki ta representá. Ta skohe e ta skohe e persona ku pa ekis motibu e ke vota p'e. Despues, na sitionan apartá, partidonan ta haña otro i ta formulá un akuerdo di gobernashon ku niun votadó no tin niun influensia riba dje. E votadó ku demokrátikamente a bai urna bai vota no tin niun influensia riba kua partido ku kua partido ta forma gobièrnu, niun influensia riba e kontenido di e akuerdo di gobernashon, niun influensia riba e gobernashon durante e kuater añanan di nan gobernashon. Durante gobernashon Tambe tin kosnan remarkabel ta tuma lugá. Laga nos para ketu djis un ratu na e reunionnan di nos Konseho Insular. Den Konseho Insular nos no mester ta papia mes di koalishon i oposishon, pero e komportashon di nos representantenan skohí, Dispensa. I esun ku ta presidí e reunionnan di Konseho Insular ta konfrontá nos ku esaki kada bes di nobo. Nos no ta sinti poder di demokrasia den reunionnan di nos Konseho Insular. Mas bien, nos ta sinti ku regularidat e poder di mayoria Òf mihó bisá, e diktadura di un mayoria chikí. Asta si e gobièrnu pa un òf otro motibu mester kai, e pueblo votadó no tin niun influensia riba e loke ku ta bai sosodé despues. Despues di kuater aña, E votadó ta bira importante atrobe i e freimentu ta bolbe kuminsá. Anto dia di elekshon e votadó ta bolbe yena un hòki òf sírkulo ku kolor kòrá, anto e pelíkula ta bolbe kuminsá drai di nobo. Pregunta interesante pa finalisá e artíkulo, Nos ta biba di bèrdat den un demokrasia òf den diktadura di un mayoria chikí? Pens'é pa bo mes i kontestá e pregunta, e preguntanan. Di e artíkulo aki, kuantu influensia bo tin komo votadó despues ku bo a kaba di depositá bo voto? Kuantu influensia bo tin durante e kuater añanan ku ta bai pasa? Kuantu? Nos ta sera e atardi ku un artíkulo di e tópiko Demokrasia mes, ku tambe ta mishi ku e situashon di nos isla, e situashon di e isla ku nos ta biba riba dje, esta Boneiru. Demokrasia, derecho pa goberná bo mes i e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Demokrasia, segun Wikipedia, ta bini di e palabranan griego, Ta loke ku mi a kaba di trese awor ei dilanti, demos, ku kier men pueblo, i kratein, ku ta nifiká goberná. Pues literalmente, gobernashon di pueblo i pa pueblo. Pueblo mes ta skohe for di den su seno su propio gobernantenan. E gobernantenan mester ta un refleho di e pueblo ku a skohe nan, di e komunidat for di kua nan a sali. Via encyclo punt nl, encyclo dot nl, mi ta topa ku e siguiente splikashon pa demokrasia, Forma di estado kaminda pueblo o un representashon di pueblo tin e poder mas haltu i tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu. Preguntanan interesante ta, Bo ta sinti ku abo komo parti di e pueblo òf bo representashon, bo representantenan, pensa riba bo miembronan di Konseho Insular, tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu? Bo ta sinti ku e gobernantenan ta konsiente di bo doló? Di bo nesesidatnan? Bo ta sinti ku e maneho ta dirigí pa suavisá doló i nesesidatnan di e pueblo ku nan ta representá? Bo ta sinti ku nos tin propio gobernashon? Si bo kontesta riba e preguntanan ku mi a formulá ta nò, anto e ora ei, meskos ku mi, bo tambe mester bisa ku nos no tin propio gobernashon. I nos no tin demokrasia tampoko. Loke nos tin ta un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí i implementá pa laga nos kere ku nos tin propio gobernashon i ku nos ta biba den un demokrasia. Miéntras nos ta keda kere den e ideal falsu akí, nos ta mantené nos mes den prizòn. Anto nos lo tin di sigui soportá. Dispensa. Esaki ta e problema ku nos tin. Boneriano a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes, disidí unda nan ke bai i kon nan ke yega einan. Bonerianonan a pèrdè nan derecho di outodeterminashon, loke ta un derecho fundamental humano. Ta otro ta goberná Boneiru. Ta otro ta manehá tur loke e isla ta generá i ta otro ta dikta kiko ta e prioridatnan di Boneiru i e pueblo lokal. E pueblo lokal? i su representantenan no tin influensia den e maneho di e otro ku ta goberná Boneiru. Boneiru ta un kolonia, bo por bisa un kolonia nobo o un teritorio aneksá. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna e pueblo e posibilidat di haña derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu akí e Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk a nase. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes, esta e poder atministrativo, pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní, i derechonan humano. Demokrasia, derecho pa goberná bo mes i e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esakinan tabata kombinashon di pensamentunan i artíkulonan pa nos pensa un tiki riba dje, pa nos laga nan pasa den nos mente i pa nos mes por wak e realidat ku nos ta den. Oyentenan i tur ku a sigui nos, mi ta yama danki pa a sigui nos un bia mas. E programa Nos Berdad. Danki di a sigui nos awe nochi, awe tardi. Otro siman, djaluna, na e mesun orario y na e mesun emisora, nos ta, mi ta invita boso pa sigui un programa similar. Pasa un feliz atardi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.